Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina, Veiko Arumäe. Me räägime edasi uuest loodust ja sellest, mille peal on sinu tähelepanu. Ja ma loen jälle selle tuntud kirjakoha 2. Korintlastele 5:17. Niisiis, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu. Vana on möödunud, vaata uus on tekkinud. Ma loen selle ka nüüd Living Bible'i tõlkes, mis ütleb, kui keegi saab kristlaseks, saab temast seesmiselt täiesti uus inimene. Ta pole enam endine, uus elu on alanud. Et siin on üks väga huvitav seos, mille ma tahan välja tuua, on see, et ütleb, kui keegi saab kristlaseks, see tähendab seda, et igaüks, kes on täna kristlaseks saanud, siis ta on seesmiselt täiesti uus inimene. Ja ta pole enam endine inimene. Ja tal on uus elu alanud. Et see on üks asi, mis peab olema meie suhtumine ja meie mõtlemine, et me sellisel kombel iseendast mõtleme, iseendast räägime ja see on see, kuidas me oleme sihiku pannud enda jaoks. Nüüd väga oluliselt meie elu ja meie elu suunda mõjutab see, mida me vaatame. Ja. Nüüd ma mõtlen just sellega vaatamise all mitte ainult konkreetselt, ma ei tea, televiisorit või midagi muud, vaid ma räägin ka tähelepanust just eelkõige. Ja ma loen 2. Korintlastele 4:17. Siin Paulus ütleb midagi väga huvitavat. Sest see silmapilkne kerge viletsus saavutab meile määratu ja rohke igavese au. Meile, kes me ei vaata nähtavaile, vaid nähtamatutele asjadele. Sest nähtavad asjad on ajalikud ja nähtamatud aga on igavesed. Nüüd, kas see pole huvitav, et ta ütleb, et me peaksime vaatama nähtamatuid asju? Mõtled, kuidas ma saan vaadata nähtamatuid asju? Ma ju ei näe neid. Nüüd, siin ongi tegelikult just meie tähelepanust jutt ja räägitakse tegelikult ka just Jumala sõnast ja Jumala sõna väärtustest. Nüüd, mulle meeldib, kuidas see 18. salm on tõlgitud laiendatud tõlkes. See ütleb niimoodi, sest me ei vaata ega pea silmas mitte nähtavaid asju, vaid nähtamatuid, sest nähtavad asjad on ajutised, lühiajalised ja mööduvad, kuid nähtamatud on surematud ja igavesed. Nüüd see on nüüd väga hästi juba paneb paika, millest ta räägib, need nähtavad asjad. Nüüd me peame selle peale sellest ka endale aru andma, et kõik, mis me enda ümber näeme, just kui me räägime asjadest, need on kõik tegelikult ajutised. Sest ühel päeval Jumal keerab kogu selle maakera ja kogu selle maa, kõik, mis siin iganes on, kokku. Ja see kõik hävib. Nüüd, tänu Jumalale, meie oleme see, kes kui me käime koos Jeesusega, siis meie ei pea olema sellest osast hävingust. Aga nüüd see ongi sama, mis ta ütleb, et me vaataksime nähtamatuid asju. Nüüd mulle meeldib ka üks teine asi siin, kui ta räägib nendest nähtavatest asjadest, mis on ajutised. Siis hea on vaadata just seda ka, eelmises salmist ütles see silmapilkne kerge viletsus. Nüüd see on väga huvitav väljend. Silmapilkne, see läheb siis väga vähekest aega kestev ja kerge viletsus. Nüüd millest ta räägib? Nüüd ma loen ühe teise kirjakoha, mis väga hästi kirjeldab seda, millest Paulus räägib. 2. Korintlastele 11:23 ütleb niimoodi. Nemad on Kristuse teenijad. Ma räägin pööraselt, mina olen rohkem. Ma olen rohkem näinud vaeva, olen rohkem olnud vangis, olen palju rohkem saanud hoope, olen sagedasti olnud surmahädas, juutide käest ma olen saanud 5 korda ühe hoobi vähem kui 40, 3 korda on mind vitstega pekstud, 1 kord kividega visatud, 3 korda on laev hukka läinud, terve öö ja päeva ma olen olnud mere sügavustes, sagedasti ma olen oma teekondadel hädaohus olnud, jõgedel hädas mõrtsukate käes, hädas oma rahva seas, hädas paganate keskel, hädas linnas, hädas kõrbes, hädas merel, hädas valevendade seas, töös ning vaevas, sagedasti valvamises, näljas ja janus, sagedasti paastumistes, külmas ja alasti olekus, peale muude asjade igapäevane rahva kokkuvool, mure kõigi koguduste eest. Ja nüüd ta ütleb kogu selle nimekirja kohta, see silmapilkne kerge viletsus.
Need paljud inimesed, nagu öeldakse, muudeni ei meeldigi neil rääkida kogu aeg nendest hädadest ja viletsustest ja raskustest, millega nad kokku puutuvad. Ja Paulus ütleb, et neil on silmapilkne kerge viletsus. Ja see nimekiri, mis tema loeb, siis ma arvan, et enamusel inimestel meist pole, ma ei tea, veeranditki sellest ette lugeda oma elukogemustest, millega me oleme kokku puutunud. Et nagu võib-olla mõni üksik asi, siis vahest inimesed ütlevad, oi, see on nii raske, miks mu elu peab nii raske olema. See ongi tegelikult see sama probleem või see, millest hakkab rääkima, ütleb, et meile, kes me ei vaata nähtavale. See on seesama, et inimeste tähelepanu ja inimeste mõtted on kogu aeg nende probleemide peal, nende raskuste peal ja ka murede peal. Ütled, aga kuidas me nendest muredest lahti saan? Piibel ütleb, et me peaksime heitma need Jumala peale. Ja see on üks väga konkreetne asi, me teeme selle selge otsuse ja siit hakkabki just sellest samast tähelepanust hakkab see asi peale. Ja Jumala sõna ütleb ka, et üks asi, millele tähelepanu panna on konkreetselt, ongi just nimelt tema sõna. Ja näiteks õpetussõnad 4.20, see nüüd räägib küll ka tervisest, ütleb nõnda, mu poeg, pane tähele mu sõna, see ütleb konkreetselt, et ma panen tähele seda sõna, et ma ei loe seda lihtsalt nagu ühte ajalooraamatut, vaid ma vaatan väga hoolikalt, mis sinna kirja on pandud ja ütleb, pööra oma kõrv mu kõnede poole, ära kaota neid enesel silmist, hoia need oma südames, sest need on eluks sellele, kes need leiab ja terviseks ehk ravimiks koguda ihule. Hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Amen. Nii et me vaatame Jumala sõna peale, see mõjutab meie südante. Üks huvitav asi on Maarja puhul märgata, et Maarja tegelikult pidevalt ta pidas meeles, mida Jeesus ütles. Või kui tulid karjased ja mida nad tema või Jeesusest rääkisid, ta ütleb, ta pidas need sõnad oma südames. Need ei olnud lihtsalt, et see info läks ühest kõrvast sisse, teisest välja, vaid see jäi temaga. Ta mediteeris, ta võis süüa ta ikka tuba koristada, aga ta mõtiskles selle peale, mida Jeesusest oli räägitud. Ja samamoodi saame meie teha, me saame mediteerida Jumala sõna peale. Üks Jumala mees on öelnud niimoodi, et viidates teistele vägevatele Jumala meestele, naistele, keda Jumal on, ütleme, ajaloo jooksul väga võimsalt kasutanud. Ta ütles, et neil on olnud selline omadus, et nad on heitnud pikali ja nad on hakanud teadlikult mediteerima Jumala sõna üle. Ja ta on näinud, et need inimesed, kõik, kes seda on teinud, nad on tõusnud ka teenimistöös ja isiklikus elus lihtsalt kõrgemale koos Jumalaga, sest selles sõnas on vägi, see muudab meie südant, sest ta ütleb, et sellest hakkab voolama meie elu selles südames, see mõjutab meie mõtteviisi, meie mõttelaadi, see uuendab meid. Ja kui me hakkame teisiti mõtlema, kogu meie elu hakkab muutuma, sest me hakkame rääkima teisiti, me hakkame otsustama teisiti, me hakkame teistsuguseid valikuid tegema vastavalt Jumala sõnale. Ja Jumala sõna ei ole lihtsalt selline, millel ei oleks väge. Siin laiendatud tõlge ütleb veel hästi selle kohta, et mu poeg, pane tähele mu sõnu, nõustu ja alistu mu ütlustele. See on üks huvitav asi, see alistu. Piibel on täis seda teemat sõnakuulelikkus ja kui isegi Peetrus, kui ta oli siis merel ja nad ei olnud midagi saanud, Jeesus ütles, et ei ta võrgud loomuse katseks, ei ta need sinna sügavamasse kohta ja ta ütles, aga me oleme kogu öö õpetaja, me oleme rühelenud, me ei ole midagi saanud, aga ometi sinu sõna peale. Ja Peetrus pidi tegema otsuse, et ta alistub, mida Jeesus oli öelnud. Ja kui ta alistus sellele, ta nägi tulemust, mida see sõna tõotus. Ja sama on ka meie eludes, kui me alistume sellele sõnale või teeme selle järele, siis me näeme ka tulemusi. Ja ütleb, ära lase neil lahkuda oma silmist, hoia neid oma südame keskmes, sest need on eluks neile, kes need leiavad, terviseks ja ravimiks koguda ihule. Jumala sõnal on võimas vägi, see ei ole niisama lihtsalt teoorias, on vägi on selles. Ja Apostlite teod 19.20 ütleb konkreetselt, et nii võimsasti kasvas issanda sõna ja see avaldas oma väge. Apostlite päevil inimeste elud muutusid, inimesed said terveks, mille pärast, sellepärast see sõna, mida räägiti, see avaldas oma nii tugevalt oma väge. Ja sama asja me näeme ka
Markuse 5. peatükis salm 25, kuidas naine, kes mõtiskles pidevalt selle peale, et kui ma saaksin puudutada Jeesuse kuuepalistust, ma saaksin terveks. Ta mõtles ja tegelikult ütleme ka Jeesuse kohta ilmutuse raamatus ütleb, et ta on elav sõna, ta on Jumala sõna. Et kui ma saan sellest sõnast kinni, millise hoiakuga ma sellest sõnast kinni haaran, vastavalt sellele sealt tuleb vägi minu ellu. Ja see ongi ilmutus 19.21, ma loen selle kirjakoha. Ütleb, ma nägin taeva avatud ja vaata, valge hobune. Ja selle nimi, kes tema seljas istus, on ustav ja tõeline ja tema mõistab kohut ja sõdib õiguses. Aga tema silmad olid tuleleek ja temal oli peas eis sidemeid ja temal oli kirjutatud nimi, mida ei tea keegi muu kui tema ise. Ja temal oli seljas verega kastetud kuub ja tema nimeks on pandud Jumala sõna. Need Jumala sõna on elav. Selles on vägi, selles on vägi tervendada, selles on vägi muuta elu ja sellega on vägi tuua meid selle sisse, mida Jumal on tõotanud. Samas Piiblis on huvitav lugu ühest mehest, kellel on noormees, oli ta omal ajal Moosese järgi, ta nimi on Joosua ja ühel hetkel ta peab võtma selle mandaadi, mis siis jäi Mooseselt viia Jumala rahvast tõotatud maale. Milline suur vastutus tegelikult ja et mitte läbi kukkuda selles, aga Jumal annab talle ühe eduvõtme ja see eduvõti on sinna sõnasse kirja pandud. Joosua 1.8 ütleb, et ärgu lahkugi see käsuõpetuse raamat sinu suust, vaid mõtle sellele päeval ja öösel, et sa peaksid hoolsasti kõike, mis sinna on kirjutatud, sest siis õnnestub su teekond ja siis on sul kordaminek. Ja Piiblist on näha, et tegelikult Joosua oli ääretult edukas mees ja võidukas mees koos Jumalaga, aga see, mis tagas talle seda, me võime teada, et see on nagu sissevaade sellele edule. See mees mõtles pidevalt Jumala sõnale, ta hoidis seda oma südames ja ta ütleb, et ta ei läinud sellest ei vasakule ega paremale, räägib ka sellest seal samas, aga ütleb, et see teekond õnnestub, seal on kordaminek, kui me paneme sõna esikohale. Amen. Nüüd Markuse evangeeliumi 4. peatükis ja 24. salmist Jeesus räägib ka midagi väga olulist, kuidas me suhtume just Jumala sõnasse. Ja see ongi see tegelikult, kuhu me peaksime oma tähelepanu pöörama, kui me räägime nendest nähtamatutest asjadest, siis tegelikult see ongi Jumala sõnad ja Jumala väärtused. Ja ta ütleb niimoodi siin. Ja ta ütles neile, pange tähele, mida te kuulete. Mis mõõdu te mõõdate, sellega mõõdetakse teile ja teile lisatakse veel juurde. Mulle jällegi meeldib sellest samast kirjakohast laindud tõlge ja see on väga mahlakalt kirjutatud. Ja ta ütles neile, olge tähelepanelikud selles suhtes, mida te kuulete. Selle mõõduga mõtlemist ja uurimist, mis te annate tõele, mida te kuulete, on see mõõt väge ja teadmisi, mis tuleb teile tagasi ja enamgi veel antakse sellele, kes kuuleb. Nüüd siin ta räägib tegelikult ühest väga huvitavast asjast, et nagu öeldakse, kui palju me oma tähelepanu pöörame just ta ütleb sellele tõele, ilmselgelt viidates Jumala sõnale, sest Jumala sõna ongi tõde. Kui palju me sellele tähelepanu pöörame? See, mismoodi me kuulame. Näiteks ma olen ise vaadanud ka, seda isegi koguduses näha väga hästi, missuguse hoiakuga keegi inimene on kohale tulnud. Et võib-olla 2 tüüpi inimesi, võib-olla selle vahepeal ka muidugi, aga üldiselt 2 äärmust, ütleme. Ühed on need, kes nad on tulnud koosolekule kohale, nad on täis põnevust, nad on innukalt istumas, nad otsivad võimaluse korral, saaks ettepoole istuda, et nagu öeldakse, et tähelepanu ei jookseks laiali ja saaks kuulata ja saaks nii-öelda asjast kinni haarata maksimaalse ammutada selle juures. Nad on seal nagu, mina olen isegi öelnud, nad on nagu selle tooli või selle pingi ääre peal istumas ja nad on nagu valmis nüüd liikuma, tegutsema, hüppama, nii-öelda kinni haarama sellest kohe. Ja nendel võib-olla märkmik kaasas, neil on piibel kaasas, nad on lugemas kõige selle asjaga kaasas väga.
ja siis on ühed teist tüüpi inimesed, kes võib-olla, ma ei ütle nüüd alati nad tagumises reas istuvad, aga sageli nad ikkagi istuvad seal kõige viimases reas kuskil. Nad on kuskil seal ebalevalt, nendel on seal mobiilis jookseb seal nii-öelda võib-olla mitu asja korraga isegi, võib-olla on natukene piiblit seal lahti ka ja siis nad vaatavad veel võib-olla Facebooki ja siis on seal Messengeris saadavad kellelegi kirju ja mida iganes. Ja siis vahepeal vaatavad, no mida seal jutlust seal siis mulle täna põnevat on rääkida. Ja nüüd see määrab väga oluliselt, mida see inimene saab. Absoluutselt. Sest et me näeme seda, ta ütleb just seesama, et missuguse mõõdu meie paneme selle sama mõtlemist ja uurimist sellele Jumala sõnale. See määrab selle mõõdu, missuguseid väge ja teadmisi tulevad meile tagasi. Ma olen isegi vahest seda öelnud, et sina paned paika, mis nii-öelda, millega sa tuled kogudusse. Mõni inimene tuleb kogudusse, tal on teelusikas kaasas. Ma räägin piltlikult, eks ju. Mõni inimene tuleb kaasa, tal on supilusikas kaasas. Ja mõni inimene tuleb kaasa, tal on hoopis kulp kaasas. Aga mõni mõtleb, et sellest ei piisa, ta võtab hoopis supivaja kaasa. Ja mõni mõtleb, et sellest ka ei piisa, võtab hoopis mitu suurt ämbrit kaasa. Mõni ütleb, ei, sellest ei piisa, ma tulen hoopis siis autoga kohale. Nüüd see, kui palju me saame Jumala käest, see ei ole, nagu öeldakse, juhuse küsimus. See ei ole lihtsalt määratud, et no mõned inimesed saavad nii vägevaid asju Jumala käest ja mina ei saa üldse. Ei, missuguse mõõduga ma tulen, mismoodi ma tulen, mida ma ootan, mida ma igatsen, mismoodi ma janunen Jumala sõna järgi. Ja see on seesama mõõt, mismoodi seda väge ja neid teadmisi tulevad mulle tagasi. Et see on see, meie paneme paika, mida Jumal saab meie elus tegelikult teha. Mõni ütleb, see kõlab küll väga omapäraselt, aga sellest me näeme seda. Et kui meie otsustame igatseda, januneda, siis Jumal annab ka meile väga rohkesti ja väga palju. Ja üks huvitav asi on ka, et oluline tähele panna, teine asi on, mida ka mitte tähele panna. Mõlemad asjad on olulised ja Piibel räägib ühe näite, üks lugu. On Markuse 5:22 ütleb, et siis tuleb üks koguduse koja ülemaid Jairus ja langeb teda näes tema jalgade ette maha, palub teda väga ning ütleb, mu tütrek on hinge vaakumas, ma palun, et sa tuleksid ja paneksid oma käed tema peale, et ta saaks terveks ning jääks ellu. Ja ta läks temaga ja palju rahvast käis tema järel ja rõhus ta peale. Kui ta alles rääkis, tulid mõned koguduse koja ülema perest ja ütlesid, su tütar on surnud, mis sa õpetajat veel tülitad, aga Jeesus jättis tähele panemata, mida räägiti ja ütles koguduse koja ülemale, ära karda, usu vaid. Ta ei lasknud kedagi tulla ühes enesega, kui vaid Peetruse, Jakobuse ja Johannese, Jakobuse venna. Ja nad tulevad koguduse koja ülema majasse ja ta näeb käratsemist, nutjaid ja ulujaid. Sisse minnes ütleb ta neile, mis te käratsete ja nutate. Laps ei ole surnud, vaid magab. Ja nad naersid teda. Aga kui ta kõik oli välja ajanud, võtab ta enesega lapse isa ja ema ja enese juures olijad ja läheb sisse sinna, kus laps maas oli. Ja lapse käes kinni hakates ütleb ta temale, talita kuum. See on tõlgitult neitsike, ma ütlen sulle, tõuse ülesse. Ja seda maid tõusis neitsike ülesse ja kõndis. Ta oli juba 12 aastat vana ja nad ehmusid üliväga ja ta keelas neid kangesti, et keegi seda ei saaks teada ja ta käskis tütarlapsele süüa anda. Nüüd salm 36 ütleb, et Jeesus jättis tähele panemata, mida räägiti ja ütles koguduse koja ülemale, ära karda, usu vaid. See ei olnud midagi sellist, et Jeesus nagu, et ta ei kuulnud seda. Ja ta kuulis, see info tuli, see oli negatiivne, see oli halb informatsioon ja siit on kohe konkreetselt näha, et see mõjutas tegelikult seda koguduse koja ülemat, kes oli tema kõrval. Nii et ta pöördus ümber, ütles talle kohe, et ära karda, usu vaid. Ja miks Jeesus ei valunud sellisesse kohta, et ta oleks kartmaga, seepärast ta ei lasknud mõjutada ennast, oma suhtumist, oma südant sellel, mida ta kuulis. Ja see on üks asi, mida meil tuleb tegelikult üsna sageli usuelu jooksul teha, et näiteks koosoleku kontekstis võib-olla keegi tuleb ette, ütleb, et ma soovin, et minu eest palutakse ja ta
ja tema eest palutakse, ta haarab oma tervises kinni, läheb, istub maha, aga järgmisel päeval võib-olla tema ihu hakkab rääkima midagi muud. Võib-olla tema mingid muu jutt tuleb tema vastu, mis tegelikult üritab tühjaks teha seda, mille eest oli palutud just. Ja siis on oluline tegelikult, et see inimene sellises olukorras ta tegelikult jätab nii-öelda tähele panemata või ei lase mõjutada sellel, mida ta kuulis või nägi. Ma tean ühte talupidajat, isiklikult ei tunne teda, aga tema eest palvetati koosolekul ja ta sai selja probleemist täiesti terveks. Ja siis see jutluste, kes oli tema eest palunud, nägi teda mingisugune mõned kuud hiljem ja see mees oli poiss kontoris ja ta uuesti lonkas samamoodi, isegi hullemini. Ja vaatas ja mõtles, et sugulas olid täiesti korras, ma nägin sind mitu kuud, sa olid täiesti korras, mis vahepeal juhtunud on. Ja ta hakkas, see talupidaja hakkas temaga rääkima, ütles, oot, ära räägi, ma ütlen sulle, mis juhtus. Sa hakkasid tööd tegema ja kui sa tööd tegid, siis sa hakkasid püsti tõusma ja sa tundsid valu ja sa ütlesid, ma arvasin, et ma olen terveks saanud, aga tegelikult ei ole. Ja see mees ütles, täpselt nii see oligi. Ja ta tegelikult see tõusis püsti, ta oli lehtmasid lüpsmas ja tõusis just sealt lüpsipingi pealt püsti ja nii kui ta püsti ajas, käis valu seljast läbi ja ta ütles oma suuga, teisisõnu ta pani tähele seda valu ja tegelikult see sama asi, millest oli terveks saanud mõned kuud ennem, tuli talle tagasi. Nii et ta pani tähele seda selle asemel, et oleks tõusnud püsti öelnud, et Jeesus, ma tänan sind, minu eest valvetati ja ma tänan sind, tervis kuulub mulle ja see valu oleks ära läinud sel päeval ja tegelikult oleks kõndinud tervises. Nii et seal on asju, mida me peame tähele panema ja seal on asju, millele me ei pea sellisel viisil tähelepanu pöörama, et need mõjutaksid meid. Amen. Tegelikult vahest mõni inimene võib öelda, et nagu, kuidas on võimalik, nagu öeldakse, seda asja mitte tähele panna, see on ju nii keeruline, see on nii raske ja nüüd me võiks mõelda ennast ka korra sellesse samasse loosse sisse. Tüdruk on surnud. Kas asi saab veel hullemaks minna? Ja Jeesus otsustab seda mitte tähele panna. Ja. Järelikult meie tähelepanu on meie meelevallas. Hoolimata sellest, mis on juhtunud, hoolimata sellest, mis on toimunud. Kui tema otsustas, et ta ei pane seda tähele ja mida ta tegelikult tegi, ta ütleb just ka sellel kogudusega ülemale, et ta pööraks oma tähelepanu mujale. Ära karda, usu vaid. Mida see isa oli öelnud, et kui sa tuled, paned oma käed tema peale, ta saab terveks ja jääb elama. Ja jää selle juurde, jää kindlaks oma selle usu juurde, mis sa oled otsustanud uskuda. See on sama oluline ka, et kui me puutume kokku nende negatiivsete asjade, negatiivsete kogemustega või siis tõesti see haigus üritab tagasi tulla ja kurat on tulnud varastama. Absoluutselt. Ja ta üritab seda vahest teha. See on üsna tavaline tegelikult. Siis see ongi sama koht, kus pöörata oma tähelepanu sellele, mis Jumal on ütelnud. Jumal, sina on öelnud, haigete peal nad panevad käed, need saavad terveks ja mina sain terveks ja ma ei võta seda haigust tagasi. See on see positsioon, mis meil peab olema, see sama, et me lihtsalt ei ütle, no mis mina saan teha. Ei, me saame midagi teha. Ja see on jällegi meie tähelepanu, kust hakkab see peale. Nüüd loen veel Jesaja raamatu 55. peatükist. Ja see ütleb niimoodi 10. salmist. Sest otse kui vihm ja lumi tuleb taevast alla ega lähe sinna tagasi, vaid kastab maad ja teeb selle sigivaks ning kandvaks, et see annaks külvajale seemet, sööjale leiba. Nõnda on ka minu sõnaga, mis lähtub mu suust, see ei tule tagasi mu juurde tühjalt, vaid teeb, mis on mu meele järgi ja saadab korda, milleks ma selle läkitasin. Nüüd, kui me vaatame nüüd me räägime just Jumala sõnast ja sellest, kus me tähelepanu peaks olema. Siis mida ta ütleb, et Jumala sõna on otse kui vihm ja lumi, mis tuleb taevast alla, ega lähe sinna tagasi. Nüüd me saame aru, et see vihm ja lumi Jumal on selle paika pannud, et see võiks midagi konkreetset toota ja teha siin samas maa peal. Mis on, ta kastab seda maad ja teeb selle, siis ta ütlebki, et sigivaks ja kandvaks. Nüüd ta võrdleb seda sama, millega siis Jumala sõnaga. See on sama asi, et kui me saame aru sellest, et Jumala sõna kannab eneses seda väge, Jumala sõna kannab eneses seda potentsiaali. Ja see sama just on, nagu sa enne lugesid ka selle kirja koha, et ta on meile ravimiks.
aga ta ei ütle seda, et ta on lihtsalt meile ravimiks, vaid ta ütleb, et kui sa, mu poeg, pane tähele mu sõnu ja pööra oma kõrmu kõnede poole, ära lase neid enesel silmist, siis ütleb, hoia need oma südames. Ja siis ta ütleb, et see, kes need leiab, sellele on ravimiks. Et me peame aru saama sellest, et lihtsalt ainult Jumala sõna kui teksti lugemine ei pruugi meile ravimiks olla, vaid see on seesama, et kui me pöörame oma tähelepanu. Ta just räägib ka sellest tähelepanust ka just kahel olulisel viisil. See, et nagu öeldakse, me pöörame, pane tähele mu sõnu, ära lase neid enesel silmist. See on seesama, et me loeme seda ja me hoiame ka just väljend, ei lase silmist, hoiame oma tähelepanu selle sõna peal. Ja siis nii-öelda, siis ta ütleb, et pööra oma kõrmu kõnede poole, siis ta räägib nüüd sellest ka kuulamisest, see, et me otsustame kuulata Jumala sõna. Need on kaks väga olulist asja, just seesama Jumala sõna lugemine ja sellele tähelepanu hoidmine ja selle kuulamine. Need üks asi, mis tegelikult vahel kristlastel ei ole seda harjumust sisse harjunud, aga mul tuleb meelde, ütleme, selle ajal, kui mina sain kristlaseks 90-ndatel, juba siis ma harjutasin selle sisse ja tol ajal olid sageli jutlused olid kassettide peale salvestatud. Nüüd see, et mõni tänasel päeval isegi vahest mõned mõtlevad, et mis me seda jutlust peaks salvestama, mis koguduses räägitakse. See on vajalik selle jaoks, et me peaksime seda veel uuesti üle kuulama. Ja tol ajal ka, kui nad olid kassettide peal, siis mul oli näiteks ka üks harjumus, oli niisugused aparaadid nagu kassetiplayerid, see oli väikesem nii-öelda magnetofoni moodi asjandus, kus sa panid selle kasseti sisse, panid kõrvaklapid kõrva ja ma sageli kuulasin just samu jutlusi väga paljudes erinevates kohtades, kui mul isegi tol ajal kohe autot isegi alati ei olnud, siis kui ma sõitsin kas rongiga või bussiga, siis ma kuulasin jutlusi. Või kui ma olin midagi muud tegemas, kus otseselt ei olnud vaja nagu nii palju, ütleme, järjelt tähelepanu hoida selle asja peal, ma kuulasin samal ajal jutlust. Kõrvaklapid olid kõrvas ja pidevalt oli see harjumus kuulata pidevalt jutlusi. Miks pärast, sest et see Jumala sõna toodab midagi meie sees. Ja see on sama just, et see tähelepanu peab meie peal olema. Ja kui tänasel päeval tehnilised vahendid on muutunud, täna sa võib enamuses, ütleme, mobiilist kõiki neid asju kuulata interneti kaudu siis või isegi vaadata tegelikult. Ja see samamoodi on väga oluline see, et sa tähelepanuga kuulad neid jutlusi. Meil on ka kogudusel interneti piiblikool, siis seal me oleme ka just inimestele andnud ülesandeks, nad peavad kuulama mingi koguse või siis saavad ka vaadata neid jutlusi nädalas ja uurima seda Jumala sõna enda jaoks, kirjutama need asjad ülesse, et nad võiksid vaimulikult kasvada, võiksid tugevaks saada. Ja me näeme siin, kui ma lähen selle kirjakoha juurde tagasi, mis ütles seda just, et see sama Jumala sõna toodab midagi meie elus. 11. salm ütleb ka just, et nõnda on ka minu sõnaga, mis lähtub mu suust, see ei tule tagasi mu juurde tühjalt, vaid teeb, mis on mu meele järgi ja saadab korda, milleks ma selle läkitasin. Et kui ta rääkis samast, et see on justkui vihm ja lumi, siis see on midagi sellist, mis läheb sellesse maasse sisse. Et see sõna peab ka meie nii-öelda sisse minema, mis mõttes meie sisse, meie südamesse jõudma. Kuidas ta jõuab? Meie tähelepanu kaudu. Vaete vahel me kasutame isegi ühte väljendit kristlastena, ma ise olen ka seda vahest ütelnud, kas või koosolekul, avame nüüd täna kõik oma südamed. Ja nii mõnigi inimene võib mõelda, et mismoodi see peaks nüüd välja nägema, mismoodi ma oma südant avan, et kuidas see südame avamine käib. Tegelikult see on meie tähelepanu pöörame. See on siis see, et me pöörame Jumala sõnale tähelepanu ja sellisel viisil me avame oma südame. Sest see läheb meie südamesse sedasi ja muudab seal asju. Jumal saab sinna midagi istutada, saab midagi meie elus teha ja me näeme seda, et nüüd Jumal saab teha mida? Seda, mis on tema meele järgi. Nii et see sõna toob esile just selle, mis sinna paika pandud on. Selle sama nii-öelda selle potentsiaali. Kui sa räägib tervenemisest, see toodab tervenemise. Kui sa räägib Jumala varustusest, Jumal toob varustuse. Kui sa räägib kõigist muudest asjadest, rahust või rõõmust, siis see sõna kannab enesest seda potentsiaali tuua see meie elus esile. Ja see on ka üks asi, mis ma tahan igaühele tõesti südame peale panna, pööra oma tähelepanu Jumala sõnale. Mitte ainult lihtsalt ära loe, vaid pööra tähelepanu ja loe tõesti innukalt ja januneles selle sõna järgi ja see hakkab sinu elus asju muutma. Lahendused tulevad, muutused tulevad ja tuleb ka tervenemine, kui sa vajad seda.